ntawm roob tsis xav los tseg lawm ces, laj nrog koj sib ceg dhau lawm koj ni. Kuv coj nej mus si pob pem roob Phav Thib na. Ntawm no kuv yog Hmoob Dub xwb ces kuv hais lus Hmoob Dub. Kuv coj nej sawv daws peb mus saib roob Phav Thib zoo li cas. Tam sim no kuv tab tom nyob ntawm peb lub tsev tab tom yuav mus, tab tom npaj yuav mus, tseem tos kuv niam tij laug thiab tus niam tij thiab sawv daws tseem tab tom yuav npaj mus na. Lawv twb yuav txog lawm ces peb npaj mus, peb mus no na. Peb mus ces peb mus lub tsheb no, peb mus lub tsheb daj daj no. Mus na, npaj siab saib tos peb sawv daws yuav mus ua ke. Kuv yog Hmoob Dub xwb ces kuv hais lus Hmoob Dub xwb ne yom. Nyob zoo na txhua leej txhua tus na, kuv yuav mus du ces kuv hais lus mus du rau tus txhij, tus twg pab lus mus du no los ho nrug kuv sib cog nuav, ho sib noog kuv thaam, leej twg tsis pab lus mus du no los ho tsis pab na ho tsis coj mej nrug kuv kiav lus mus du ntxiv. Peb mus lub tsheb no na. Peb mus tam sim no kuv puag pem roob Phav Thib. Kuv yog tus tsaab. Ua tsis laib ka ces ka ces nyob na tsho li. Peb yuav mus tam sim no. No xwb na. Peb tuaj txug ib tom na, tuaj txug tsaam kev tsiag, tuaj txug An Xum Npau, An Vias Xais, Mws Xam Nwj, Khuees Hua Phas na. Ze ze xwb, tuaj tsis nws yig txug tuaj sim no kuj yog li peb tsib moos lawm lauj. Npaj sa no tos peb yuav mus txuas ntxiv na. Mus txuas puag pem ib peb mam thaij li no, kev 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 ntej thaij tsis los tej me no. Thaij qhov zoo nkawm zoo. Dej poom tsaag neeg tuaj pab nyob rau zos xwb lawm na. Qhov no yog choj tas tau nkaag li ces na. Tuaj puas maaj zog tsis laib thaij qhov zoo nkaag zoo nkawm heev ntawm kuv tsis laib thaij. Tias rov qab mas thaij me no na. Kuv coj mej mus no na, cov dej poom tsaag nyob rau zos xwb lawm yog pem no na. Zoo nkawm tas tas na. Mas coj mej mus no na. Zoo li no xwb na, choj na. Cov kuj cog los paaj ntawd zoo nkawm kuv neeg ib peb tij laug nav tais, kuv nav yug los ua ntej kuv peb teem ne. Kuv tseem nyog peb, kuv tas yuav coj mej mus nuav kuv peb na, tas kuv tseem hla tsis tau thaj choj na. Coj mej mus nuav cug na, cug, nim no peb nyob peb thiaj tham xab mais no peb tsis tshua puas muaj cug, coj mej mus nuav cug, cug zoo li no. Peb coj lawm pub thawj ntej tus cug na. Tuab li no na, tsuj qhov no. Ua, ntshe yog tuab tsis los, tsis muaj zog tuab los tuab tsis los li lawm. Txawm nyob los kab tshwj yog cov ua twb pem tuaj thooj thiab tuaj nuav zoo nkawm xwb. Qhov no kuv peb, ua dej poom tsaag zoo nkawm heev pem. Tas kuv tsis muaj koom thaij, kuv sib xeeb thaij xwb tsis puas meej los tsis daim xeeb nyab ntawm kuv. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob YouTube no na. Tsis tas tau thaij, tsis tas tau thaij hub nyob sab nqig. Tuaj los qees zos tsis tau lus tsis thaij, tsis tas tau sib thaij. Tus no yog tus tij laug, ces tseem nav tij kuv nav na. Tej los kuj zoo nkawm heev tiag ntawm no, tas kuv tsis muaj koom thaij, sib xeeb thaij xwb tsis puas meej, tsis daim xeeb nyab. Zoo nkawm npaum no. Nim pab no peb hab nce mus theev sab, mus nce theev sab ces kuv mam thaij txuas ntxiv li no na. Tsis muaj kev zab no nkag ti no, kev mus nkag ti no nkag mus peb. Seem ti no los kuj muaj kev ya nkag.